Ma arvan, et näitus on enne kõike räägib värvist ja värvi ja vormi kaudu loodud kujunditest. Ja need kujundid on laenatud looduselt ja meie kultuurilt. Need on omal moel tunnetuslikud portreed minu jaoks sellest, mida ma adun, mis ümberingi toimub. Looduse ja inimese omavahelisest mõõduvõtust. Aga need on ka katsetused või uue suuna otsimine. Et ma olen proovinud võimalikult õhuliseks minna. Varem ma maalisin pigem pastoosselt. Nendes maalides on ka tähelepanekuid meie kultuuriruumist. Näiteks kui sisse on põimunud või kui massidesse on läinud sellised kolonialismi elemendid või motiivid või mis kunagi olid väga elitaarsed, et mis neist on saanud. Et ma olen olnud alati suur ajaloohuviline. On meeldinud Balti-Saksa ajalugu lugeda ja mingil. See tundub nagu selline kummaline fantoomkultuur, mille jälgi ma nagu, ma olen alati elevil, kui ma leian mingeid jälgi või muundumise ühiskonnas. Ja ma olen seda ka põiminud oma loomingusse. Et selles luuletuses olen mina välja lugenud, on tugev allaandmis või ka minna laskmis motiiv. Et see lõpeb nii, et riputame voodilinad rõdudele ja anname alla. Et kohati tundub, et kaasaeg on ka selline auruvedur, mis lihtsalt läheb selle jõul. Et just kui on mingi varuplaan või on mingid plaanid, aga et see ei peata seda vedurit kuidagi või et võib-olla selline side on selle luuletusel ja kaasajal ja minu maalid ka tegelikult on minu meelest on sellised loodus teataval määral õgib nendel inimestega, õgib need küülikuid, kes on inimese sümbol, selline aretatud sigi ja valge, steriilne, puhas. Ja siis on küsimus, kes keda sööb. Sest teataval määral saavad mind ju toimed ikkagi kätte, me saame mullaks ja me oleme ikkagi nende toit. Kuigi just kui pealt näha tundub, et meie oleme siin domineeriv element maailmas.